Къонахчун дин бу-кх говр. Цу говран дозалла гучудоккхуш, АллахӀ Дала шен сийлахь долчу Къуръан чохь дуй бууш, гӀазотана йоцу ма чӀогӀа хастийна дин бу-кх и. Дала боху: шайн багара долуш долчу озаца Ӏан а етташ, терса а терсаш, мостагӀчунна тӀаьхьадда йогӀуш йолчу говрех дуй ма буу ша аьлла. Шайн коган бергашца лаьттах суьйнаш детташ йолчу говрех дуй ма буу ша аьлла. Ӏуьйра хенахь мостагӀчунна тӀелеташ йолчу говрех дуй ма буу ша аьлла. АллахӀ Дала кхуза чӀагӀо ярца халкъана бовзийтина говран лекхара мах. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, говр тӀе хиъна волуш гӀазоте араваьллачун толам баьккхинчул тӀаьхьа хӀонс йоькъуш кхо дакъа луш хилла. ГӀаш веана цунна цхьа дакъа лучу хенахь. Цхьа дакъа беречун, ши дакъа говран аьлла, цуьнан лекхара мах хилар асхьабашна билгалдоккхуш. Дела реза хила цунна, Маликан кӀант Анас дуьйцу, Делера салам-маршалла хила цунна, Делан элчанна говрал дукха дезаш хӀумма дацара. Дуьххьара вай элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хилла йолу говр ас-сакбу ю, ягӀар сиха долуш ерг аьлла шен цӀе а йолуш. Хьаьжа юкъахь седан хьесапехь кӀай дерг а йолуш, шина кога тӀехь кӀай хазарчий а долуш. Цхьана аха Ӏаьрбочуьнгара 120 дирхӀам делла, эцна хилла цо и. Ша Ухьуде гӀазоте араволучу дийнахь, оцу говран тӀехь араваьлла хилла и. Цхьана Ӏаьрбочо шега хаьттича, ма чӀогӀа дукха езаш ю ша говраш, ялсамани чохь хир юй уьш аьлла, элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, жоп делира: хьо ялсамани чу водахь, жовхӀарех къегина ши там болуш говр хир ю-кх хьан. Хьо цу тӀе а хиъна, хӀаваэ хьо лела йиш йолуш аьлла. Говр муха езар яцара, АллахӀ Дала шен сийлахь долчу Къуръан чохь и гӀазот даржехь йийцина хилча. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дукха езаш и лелийна а хилча, и кертахь йолчу метте жинаш дахка йиш ца хилча, и терсаш хезча, кхидӀа вон ца хилла уьш довдуш хилча, къематде даллалц хедар доцуш, цуьнан хьаьжа юккъе Дала хьарчийна беркате дика а хилча. Ирсан да ву-кх. Говр дукха а езаш, цуьнца къинхетаме а волуш, аьтто а болуш и лелош верг. Веза хилла волчу АллахӀ Дала уьш лелочарна беркат дойла царех.